Amethysta y cyfal Caradog Pritchard ei eni, yn Llwynon, 21 Pen y Bryn. John oedd enw ei dad, a gweithiau fel bron pawb arall yn chwarel y Penrhyn. Enw ei fam oedd Margaret Jane. Caradog oedd yr ienga o dri mab. Dwi'n reit siŵr o'r dyddiad, a mae diwrnod ymhen blwydd i'n 5 oed oedd hi, ac roedd yr hael yn twnnu ar yr eira'r ar Penbryn. A minna'n cerddad ar hedag a sglefriaf y ffordd ond ti'n i yn Bryn Teg i Diant i Jane ym Mhen Bryn. Ac yn llawn ffydd a gobaith a chariad. Ffydd yn y croeso gofnig i'n Anti Jane, gobaith am Brysa'n Pen Blwydd, a chariad mam di lapio'n gynnes amdana'i mhanfon i ar y neges. Beth bynnag oedd honno. Un o deulu ti mwyn oedd Anti Jane, ac roedd peth o'r mwynder a welwn un yr enw di glynu wrthi. Un nam oedd Annie'n yngolwg i. Mam? Iang, Hewi. Wyddoch chi Anti Jane, te? Ia. O pa mae i yn bus ar ei llaw dde hi'n sticio fyny fel tasafod ma'n perthyn yr un o'r lleill? Brifodd dorri brechdan ddari hi. Gormod o fi'n ar y gyllad. Ond dal i dorri brechdan a'i Anti Jane. A thyn i'r menyn bach llun buwch yn dew ar bob un. Roedd o glahyfryd mwg sigarets yn hi Anti Jane bob amser. Mae rai fod Tommy'n hymdar a smocio'r trwm. A'r hwng yr ogla da, a'r gres o'r grat, a blas hyfryd y frechdan, a'r sicrwydd o Presan Penblwydd mi ar ei ffordd o'r gegin gefn. Ro'n i'n ynefodd. Ynefodd gyntaf mi brofi ar y diwrnod cyntaf dwi'n ei gofio am holl ddyddiau. Doedd Anti Jane yn ôl o cefn. Mach di, meddai hi. Presan Penblwydd. A roi clamp o afol yn fy llawi. Yr afol mwy amelyn ac eiddfed amelys yr olwg welys i erioed. O'n i'n teimlo mor falch ohono fo fel na feiddiwn i'n medrach ddwywaith arno fo. Dim ond i stwffio fo'i bocad yn hop cot. Cerad yn ôl fyny all Pen Bryn ac al mynd rhyw ganllad o Diant i Jane. Mentro'r efo llawn ym hocad y thynnu allan ym Mhrisan Pen Blwydd. A chael siom gyntaf mywyd. Roedd rhyw big felen farus di bod yn tyrchu'n yr afal. Ac roedd twll mawr yn yma'n llawn pydredd meddal. Syrthiodd yr afal am llaw a neidiau sianno. A'i sathrin yr eira. A wedyn crio yn ddistaw. A dyna'r tro cyntaf mi gofio fy hun yn crio. Ond o'ch mynd â chi'n ôl am funud i Ben Bryn. Ac i'r anghofus daith o ddydd fy ngeni hyd y diwrnod Pen Blwydd yma. Fe fyr ychydig glywys i am y 5 mlynedd yma yn hynlle ac yn ddychryn i mi. Pan oedd Caradog Pritchard ond 5 mis oed, lladdwyd ei dad mewn damwain yn chwarel y Penrhyn. Mae'r daith i lawr y nant yn hir, a'r nos yn dawel, dawel. A melus, pan o'r pelyd yr clir, y wawr a'r frig yr awel, fydd stelcian ennid wrth bont y tŵr, yn llyn bach diog wrth bont y tŵr. Trabydd o'r glasgoed ar y lan yn peintio ymron a'i glendid, caf lwyr anghofio'r creigiau ban sy'n gwgu ar fy ngwendid, a siglo, siglo rhwng effro a chws, yn llyn bach diog rhwng effro a chwsg. A thoc a frondo tramp y traed ar dal y bont yn curo, bob troed ar gyrch i frwydr ddiwaed rhwng llechi'r gwaith a'i ddiro, i ennill barad a'n wg y graig a bwrw y diwrnod a'n wg y graig. Ac ambell fore fe fydd lliw y gwyrddail llaeth yn dio, a deudroed sionc yng nghwsg o'r criw a'r awel yn ei suo. A gwg y graig fydd yn fwy bryd hyn, a'i harswyd arnaf yn fwy bryd hyn. Ond os bydd dau gynefin droed y forin fyd o'r dyrfa, a'r creigiau ban a dail y coed yn gwgu ar fy ngyrfa, caf stel cer hynny wrth bont y tŵr, yn llyn bach diog wrth bont y tŵr. John Pritchard, 21 Pen y Bryn, Bethesda, age 33, married, occupation, quarryman, quarry number 134. The accident took place at Fitzroy Gallery on April the 4th, 1905. He and his journeyman were standing opposite the bargain, talking about a proposed borehole, when they heard a sudden outcry of warning, and almost instantly, John Pritchard was struck in his head by a stone that had rolled over from the gallery above,
where a man was slopping the old rubbish heap. Killed instantaneously. Inquest held on April the 6th, 1905, at the Quarry Hospital. Verdict, accidental death. Yn y cyfnod pan fydda'r pethau hyn yn pwyso'n drwm ar y meddwl i, bydd i mi'n ceisio defalu lawer gwaith, sut y derbyniodd mam yn newydd. A bob tro ceisio'n defalu roedd y sefyllfa'n wahanol. Weithiau mi fydda'n ddwrnod glyb, ac yn y gawodydd Ebrill yn pistillio i lawr fel y cerddau rhywun dan i am barel a roi cnoc ar drws. Tro arall, byddai mam yn sefyll yn y giat, yn yr hael, ac awel dyner y gwanwyn yn chwarae'n ei gwall pan ddath rhywun i fyny'r all a sibrwd y newydd wrthi, ac yna'i hebrwng i mewn i'r tŷ. Cheisio rioed wybod yn iawn sydd bu hi. O Dduw, bydd heno'n seliwr a thys llwm mwyaf mywyd, i garu ngŵr a serch di bleser gweddo trist. A pharan byr i'r diwedd, fflam pob rhyw ddihewyd. Yn enw y fair ddihalog, anodd gynt dy grist. Cafodd mam 200 o bunna o iawndal gan y lord am fywyd yn had, a buan y llyncwyd yr arian yn bwydo a dilladu tri o blant. Pan ddoisio draws llyfr cwnt siop Jacob Parry ym mhenblynyddodd wedyn, mi welish fod rhai punnodd yn ddyledus iddo fo. Ond erbyn hynny roedd hi'n rhy hwyr geisio talu'r ddyled. Roedd y siop wedi cau, a Jacob ffeind ac amyneddgar yn ei fedd. Fi'r hen i adael Penbryn, a symud i Bryn Teg. Mae ddigon amlwg mae'n mynd i ddyled nath mam a methu chadw taliadau ar y tŷ. Mae rhai fod pethau ddim dod drwg i waith, achos cyn hir, roeddwn i wedi symud o Bryn Teg i dŷ bychan, siambar ag un lloft mewn rhes fach ar all na'r afon. Ac yng Nglan Afon y buon i'n byw ar y plwy, 5 swllt yr wsnos, yn dlawd ymhlith tlodion. Helo, mam. Dew, o glad a, mam. Mae na datws di ffrio i ti am y sharwns. Esgo, dwi eisiau bwyd, mam. Dydyn, Hewi. Bita di lond dyfol. Lle ges di'r tatws na oedd yn twllt angrisia? Gyn Robin Gwas Gorlan ges i nhw, mam. Dew, mae nhw dda di ffrio fel un o'n mushrooms. Ti'n siŵr na ni di dwy nhw ddar eiti, yn dwy ti'n Hewi. Dwy nhw? Na, ddo siŵr iawn. Dod i lawr yn ôl gwarthaig tal cafn o'n i, a pwodd yn codi tatws yn cael ucha ond Robin. Hwta, mynd efo, paid i si sfai Robin. Os ar hyn adrau dy fam. A paid a deud wrth neb. A deud dy fam a byd a deud wrth neb. Chwara teg iddo fo. Ew, y mushrooms ma. Os ar eto, mam? Nac oes yr un berfaf bita di frechdan rwan. Dew, a'i hel llon cap eto bora fori. Gwswch chi olchiad calad, mam? Do. A dwi di blinod pyn bach, sti. Psia, ti'n cael mynd i dyweli i mi gael clirio a roed yr hitar smwddio ar y dillad ma. Mae fi credisio nhw ben bora. Gei di fynd â nhw lawr i mi os eidi. A hafsiwr iawn. E bu os ti ar o'r ysgol trwy pnawn. Ys ti ddim yn gwneud drygaf o'r hen hiw na heddiw yna ddo. Na ddo. Dim ond mynd am droi berall ddi a hel cnau deiar yn Parc Defaid. Oedda chi'n gwybod fo brawd Ann Jones di ddadro America? Na, wyddwn ni. Willis, dia? Na, ddo, Hiw o'n deud. A maen nhw wedi hel Catherine Jane lôn isa allan o'i thi. Am bod ti'n cael talu'r hen ti ei gwylias glo. Pwy ddudodd â ti? Neb. Hiw a moi a fi oedd yn digwydd pasio. A nhwtha'n gofyn i ni helpu gario dodra ni hen dŷ magiad Willias. A mi ddaru ceffil ei gwylias glo syrthio'n farw'n stabal prawn iddiw. Barn dy yw anafo medda David Ifas nod yn fyw. Ia, dwi'n siŵr yr hen genna cas iddo fo. Ia. Eli? Dos i dyweli rwan yng Nghiwi, i ti gael codi ben bora. A reit, mam. Stawch. Neina mlaen efo'r smwddio ma. Os dawch yng Nghiwi. O fedrwn i'n ymyw gysgu, efo'r lliad o'r orange mawr ar ffenas tôn sglinio neu. Mae fi'n codi, a mynd â ben gadar i ag o ffenas da stwffio ym hen allan. O'n am gola ffenas yn unlla. Dim ond smic bach o olan resi gwynion. Ty moi diwna, dwi siŵr. O, mae'r hen liad ma'n sglinio ar ffinast y to hyd. Mam? Be sy'n Hiwi?
Fedra'i'm cysgu yn yr hen loft ma. Sio dod i gysgu'n siambar efo chi. O reit, Anghiwi. Dos i gadw'r lle'n gynnas i mi. A mi eis i gysgu fel top ar ôl i mam ddod i gwely. A fi na'n gafal yn dyn amdani. Ymhen ychar pentra, roedd mynwant Glanogwan. Yn wahanol i fynwant Coetmor, roedd honno'n fynwant ddiw, os da chi'n dar beth dwi'n meddwl. Dim ond tu corff oedd y mynwant Coetmor, ond roedd eglws yn Glanogwan. A Canon Jos a Hughes Cywrat yno bob dydd Sul, a ninna'n canu'n cor, a cam mynd i'r clochdu fo William Morris, a chael dwy giniog yr un a mynd i ganu mewn Cnebrwn. Sa neb yn meddwl fod Canon yn ddyn mor glen wrth i ddech ar ei wynebo, achos oedd wedi cael frech wen nes dalwm, a honno wedi gadael craith ar ochr i gego, nes oedd o'n edrach oedd oedd o'n clywed ogla drwg lle bynnag oedd o'n mynd. Ond pan oedd o'n chwerthin, o'n am hanas o'r craith. Yn pilpud yr eglws oedd hi'n dangos ora, yn enwedig pa fydda fo'n deud y drefn, neu'n gweiddi, cyrchu at y nod am gamp uchel alwedigaeth diw yng Nghrist Iesu. Dew. Ac i mam feddwl y byd yn ymwyd. Dda werth chi gweld ti'n smwddio i wynwys gael stôl o ar bwr yn ti ni. Oedd hi'n gadael i syrplan o yn dwytha un, a gwneud treir dynion ar hogiau gyd gynta. Wedyn, oedd hi'n clirio bwr, a roedd hi syrplan o arno fo'n slo bach, a rhedeg i bysad dros bob plyg oedd yn hi. Mam! Iang Hiwi? Lle cafodd Canon frech wen? Paid â gofyn hyn gwestiwn â gwirion. Ond pam yna graith wrth i geg o ta? Dos o'n olwg i'r hen genna. O beidiwch a bod yn gas, mam, ond gofyn o'n i. Wedyn o'n i'n gwachad yr hetar smwddion mynd yn ôl ag ymlaen i llaw i dros y wenwisg. A'i llaw chwyth i'n gafal yn y gongol rhag omni'r hetar yn mynd yn gam dros y plyg. O'n meddwl am gryffydd i fas braich o'n i, mam. Chi cofio chi'n golchi wenwys godi mawdd cyn o gael ei ladd y chwaral, a fontaim yn cael gwisgo hyd i Sul wedyn. Meddwl o'n i, tybad fi na graith ar ben gryffydd ifas yn y nefoedd. A tybad fi na graith ar geg Canon pan fydd o'n mynd na. O'n hiwi. Be si, mam? O bydwch a crio? O mam, pam da chi'n crio hyd? Na fydd yn hiwi. Na ddim un graith ar ben gryffydd ifans braich yn y nefoedd. A fi na ddim un ar wynab Canon chwaith. Ar ôl iddo fo fynd yno. O, da chi'n hapus eto rwan, mam? Gwel uwch law cymylau amser o fy henaid gwel y tir. Llais da oedd gyn mam.